Saya batuk tadi ingat sambutannya Prof. Yusril. Momen menarik terjadi saat Presiden Jokowi berpidato di Rakornas Partai Bulan Bintang pada Rabu 11 Januari. Presiden sengaja batuk untuk membalas pernyataan Ketua Umum PBB Yusril Iza Mahendra. Yusril sebelumnya menyebut pemimpin negara zaman dahulu kurus kering dan sering batuk. Yusril mengatakan pemimpin negara zaman dahulu memiliki perawakan tubuh yang kurus kering. Selain itu juga sering batuk-batuk saat berpidato di depan umum. Menurut Yusril, hal itu disebabkan karena kesehatannya terganggu akibat memikirkan rakyatnya. Namun ia berkelakar bahwa semakin keras batuknya, justru semakin berwibawa di mata rakyat. Yusril kemudian membandingkan kondisi tersebut dengan pemimpin saat ini. Menurutnya, pemimpin zaman sekarang cenderung gemuk karena memiliki banyak uang. Tak disangka pernyataan Yusril ini dibalas oleh Presiden Jokowi. Saat mendapat giliran menyampaikan sambutan, Presiden sengaja batuk-batuk. Presiden mengatakan bahwa dirinya juga kurus, sama seperti pemimpin zaman dahulu yang disebut oleh Yusril. Tindakan Presiden yang sengaja batuk ini mengundang tawa dari kader PBB yang hadir. Dalam kesempatan ini, Presiden Jokowi mengucapkan selamat kepada PBB yang telah lolos sebagai peserta pemilu 2024. Bahkan Presiden akan mendukung Yusril jika maju sebagai calon presiden maupun calon wakil presiden. Saya batuk tadi ingat sambutannya Prof. Yusril. Saya kan juga kurus. Yang pertama saya ingin mengucapkan selamat kepada Partai Bulan Bintang yang sudah lolos sebagai partai peserta pemilu di tahun 2024. Saya juga mengapresiasi komitmen Partai Bulan Bintang dalam menjaga persatuan bangsa, meskipun tadi sudah disampaikan oleh Prof. Yusril, PBB identik sebagai partai Islam, tetapi kader-kader PBB berjiwa nasionalis. Saya tahu tadi seperti disampaikan oleh Prof. Yusril, beberapa ketua DPW PBB adalah non-Muslim, seperti di Papua, di NTT, dan di Bali. Dan terima kasih, keislaman dan keindonesiaan telah menjadi nafas PBB dalam berpartai. Demikian informasi kali ini, nantikan perkembangan informasi terbaru lainnya hanya di Tribun News. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!